This is Emakaya Podcast. Igama lami ngingumphumzi Vuzo. Wena unganibiza iVelatanci. Manikwamukele ndikubulise Emakhaya Podcast. Namhlanje masamkele sibulise umhlobo wami uzazazisa ngokwakhe. Mina ndiyamazi uzazazisa ngokwakhe kuwe, wena mthandi nomlandeli nombukeli we-Emakhaya Podcast. Shawe manikwamukele ndikubulise. Ngicela nje uzazise kumbukeli nomthandi we-Emakhaya Podcast. Mandibulise kuwe Sikhome, ndibamba ngazo zozibini. Lona ke uthetha apha kutshawe ukhawuta umdange utshiwo umlawu ungcondo utugu urharhabe imbongo mthonyama. Kodwa ke nakwisiba wena ndingemkanga kakhulu njengamntu uyimbongo yomthonyama. Mandinibulise, enkosi. Into ebisidibanisa apha namhlanje kukuthetha ngomntana wesingxobo. Khasicacisele mhlobo wami ngokolwazi lwakho, yintoni umntana wesingxobo? This is Emakaya Podcast. Kwakufudulwa ke kudala ke mntakwethu, kukho mama babezingcali neengcibi zababelekisi. Kwayengenguye nabani owayebelekisa. Bakhe sicaphule ke ngoku ngelaa xesha ke ngoku lakudala lesintu, siye ke ngoku ngeli ke abantwana ke ngoku xesha likhoyo sebesiya ke ngoku apho koogqirha. Ngokwakudala ke kwakuthiwa lo mama uthile uyingcibi nencakuba yobelekisa. Yayisaziwa into yokubana abantwana baza bephethe ngophatha endalweni yabo. Amawele kwakujongwa nempawu xa azawuzala iwele umama lowo, ubone iimpawu zakhe. Lona uzawuza newele apha ekhaya, uzawumitha then abeleke amawele. Wayeneempawu zakhe esanqumka. Kuphindeke ke naxa azawuzala umntana oyikwekwe, kwayingekho ezaa nto kwakuthiwa zizikene. Wawusiya khona ufike usikene umazi umntana uba uzawuba yintoni ngosuye kwagqirha. Oomama bakudala babeziincakuba neengcali neencubabuchopho ezazizingcibi zoqwalasela, zimbone umntana kwimikhuba nezimbo zalo mntu umthweleyo lo mntana buzawuba yintoni, yikwekwe na okanye yintoni na. Naxa khabakhaba esweni babeyazi intsingiselo yalo nto uba umntana xa khaba ngaphakathi ethwelwe ngunina uzawuphuma xa sengaphandle sezelwe ke ngoku abe kumila kunjani. Mandiye ke Sikhomo kwesingxobo. Apha esingxobeni ke ngoku lo mntana ngumntana uphuma ombethe. Ebesithi ke ngoku xa umama efikelwe yinimba yokuba ezawubeleka umntana amkhuphe, kubekho boomama ke bamxhagileyo, esitsho ngeso sambonono umama eso sijulanyana sakhe esigcumayo esibonakalisa usizi lomntana ozayo ke ngoku apha emhlabeni. Kubonakale zonke ezaa ntlungu ziyingqokelela yokuba kaloku ngoku uzawuza inzala yalo mntana. Into endandiyithanda ke Sikhomo ngomntana esingxobo, ebesithi akuba ngaphandle aphume, bekuthatyathwa ke ngoku laa ngubo yakhe le yesingxobo, isuswa ngembeko ngehlobo elihle. Xa isuswayo apha kuye iyanxatyekisekiswa ke Sikhomo, ibekwe kwicala elithile kwicandelo lendlu apho ingazujojiswa ijongwe nangubani ngokwenkaba. Ifihlwe, iyomiswa ke ngoku laa nto, ibekwa ngokohlobo lwayo uba kaloku yintoni sisingxobo. Kulapho isiphiwo salo mntana sikhoyo, kulapho abakhulu bakokwabo bakhoyo. Kulapho ke ngoku Sikhomo umntana wesingxobo ke ngoku athi ebudaleni ke ngoku ngoyekhula phofu uziveza iimpawu ke ngoku zokuba umhlophe lo mntana uligqirha. Batsho bavuye ke ngoku abantu abayaziyo uba umntana esingxobo ngumntana ophethe ntoni ngesaa singxobo sakhe. Khawutye Sikhomo. Hayi, andizowagxobha ndingazowamosha. Ukhona ke nomntana ekuthiwa ngumntana okhethiweyo. Akangomntana esingxobo, ingengomntana ozaba ligqirha. Lo mntana kuthiwa ukhethiwe zizinyanya, ukhethwe ukunobana makazosusa aqhawule amatyathanga apho oobawomkhulu bathe abakwazi ufikelela khona. Ukhona nomntana onjalo apha ezintweni, andiphikisi tshawe, ndiyongeza nje kumazwi awabekileyo into yobana ukhona umntana esingxobo, ukhona nomntana onesiphiwo esithile. Yena naye uyakwazi into yobana uba uthe wathetha into apha ekhayeni, uba nithe anayilandela nizazibona. Uyafikelwa ngaba kubo naye elele ehleli
Mm. Nalo wesingcobo, esasingcobo njengoba ebetshilo ugxa wam, liyeza kuye esasingcobo. Noba kuthe kwenzeka ntoni, noba akaphilanga, akungxanywa ngoba kuyiwe ebelungwini. Uthathwe esasingcobo sakhe alungiswe ngaso. Lesikhona Emakhaya Podcast, nguMphumzi Ivelatanci Nzuzo, ndihleli noKhawuta Kaponi, ngumdange litshawe ngokwathi. Lo uthetha nje kokuba bendisayetshayelele kwantlandlolo kuba singene kulo mxholo. Igama ndinguThembelani lokubheka, ndinguponi ifani. Ukanti isiduko nguKhawuta, umdange utshiwo, ngutshawe lona, uNconde uTogu. Ndizalwa intombi yasesithathwini kwaMtshintsho, umama ozala umama wam. Ukanti umama yena lingqongokazi, nguNtsundu, uHala. Ndizama ukuthi ke ngeliphandle ke bantakwethu singawenzanga made, masibulele kuni nonke nithe nathi nabangabaphulaphuli nixhase le nkqubo yethu sithe sayifaka apha malunga necandelo lempilo yethu ngokwasendalo, into yokubana abantu babazizigaba ezingaphina malunga nobuhlophe. Kuba kaloku xa singabantu abamhlophe siye sitshintshe apha ebuhlopheni bethu. Bakhona abaneendlela zabo ababizwe ngazo njengoba iVelatanci lisitsho ndilingqina. Kuba kaloku ngenye ixesha kwalapha kwifemeli yakho uyakwazi uba igusha emnyama phakathi kweegusha ezimhlophe, kanti ngulukhethiweyo ubiziweyo. Ndizama ukuthi ke bantakwethu singawenzanga made mani, kube mandi ukuba nani kamandi. Camakho tata, ungathi usikhangele Emakhaya Podcast, sikhona kuTikTok Emakhaya Podcast, sikhona kuYouTube Emakhaya Podcast, sikhona kuFacebook Emakhaya Podcast. Mna ngumphumzi Ivelatanci Nzuzo.